Nijang Karbenglong Arlo Bithung Reng Thama MEC Constituency Arlo Karbenglong Autonomous Council CM Dr. Tiliram Ronghang Arideng Pen Prekjam Kaching Thura Saimu ke claim ke patang pontang anason Jangmipo ni phaing koraner ke warni Kangpupon Labangso Kaching Thura Saimu Kangpupon amai long Karbenglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Mongo Singtimung MEC Head Singrong Phar Halapu Board Chairman Atumpen Kedanglok BJP Asongjapi Atumpen Chetong Dunsi RD Dojot Pen Saimo do anta pangcheng ponlo Karbenglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Arideng Pen ke chengsi men media hawar long ki kim kerang pontang market shed ingpu ponlo Apithu jong pen borboha pam pen majur tur ka cheleng pewar blog atwar ke tangtang stame ingpu pon thulo ladet pen bidhunga rong ka cheleng ana thu pewar blog atwar stame ingpu pon thusi Tumpreng Higher Secondary School along sitame horen terang chiki moment pen kilang mesen adon resitame ingpupon thulo Phirang ke tumpen ke chepatheng no pon hu CM Dr. Tuliram Ronghang pen ke thampon ki pinitowar pen ke chenglok JJM scheme pen rong thomara da phan ki juna lang avar sai la pen Tumpreng Higher Secondary School along horen terang chiki moment pen don ritame ingpupon lo Halapunon Assam mala pen Nijang Karbenglong anatwar pikasimar ponje long jongsi Kumadni aron repen bangalong lecherai pidun derpen amit hangamen kache thabor idokok pulote nili aron pen insai pon pameji pusi pherangke thingnolong nang pachinidun 1 crore 30 lakhs scheme pen chenglok rong thom arong asolapan don pharoge thomra don thongkep a beneficiaries tum lak langjun longpo lahaya asayang dengkang tu pen chenglok da karlidang horen terang Amen pen Tumpreng High Secondary School long get Kangpu pen chenglok kapre sayang deng Kangpu community hall Kangpu aso sibini ni homosi long chengwai Dongka mukam pen wikibe Karbenglong live